Shock ni Berta Ukelan, 35 years old. May isang solo parent. Ada itupat nga anak ko. Kung dadya may isa, nagsardengan nga agis eskwela. Itimurang edad, kit agtartarabahon tapno matulungan na. Dadya matalong nga anak ko pa'y agis eskwela damot. Nagrigat nga talaga ti panagbiag mi. Adda pa'y ti kaduami nga duwa nga senior citizen jay balay, tapos may isang nga PWD. Awan nga talaga ti adda iti regular nga trabaho na kada kami. So nga nagrigat nga talaga ti panagbiag mi. No maminsan may isa inga na duwa nga beses kami lang nga mga ti unag iti may isang aldaw. Talaga nga nagrigat iti panagbiag mi. Tani may saak lang nga solo parent, nabayag kami nga nagsinak nila kay ko. Sumakabilang bahay matin isuna. Tajay nga animal nga lalaki, kapal talaga. Damat ti boyfriend kong maumunti trabaho na. Sa dutmat lang, tukis ti dulong na nga lalaki. Nagrigat nga talaga ti sasaadin ti panagbiag ni. Taniawan magkaroon ti regular nga trabaho, kapala lang makitang dantangdan, numaminsan, tapos agpidot iti basura, kasjay kalakal, isumuti ila ko mi, isulang iti source iti pagbiyagan mi. So nga nagrigat nga to talaga ti kasasaad mi. So nga sapay ko, ma'am, sir, tamaala ak matiti 4 piece. Siyak ni Berta Ukelan, 35 years old. Upaten iti anak ko. Kan eskwela dam amin iti private school. Nangina iti tuition fee, ngem caring mimut nga bayadan. Tani, adamat iti naduma-duma nga negosyo mi, adati business mi, kan adumat nagiti dagdagami, nalawa iti talon mi, nalawa iti bangkag mi, kan adapay iti hasyandami, kan adapay gayam iti luglugan mi, ada iti luxury cars, kan sa nga pulo iti motorsiklo mi. Iso nga no maminsan gaputi kinad adu ti luglugan mi, ay na pagsasabayin mi pa yun nga sakayan. Iti monthly income mi, puwat patak iti 100,000 to 200,000 iti binulan. Iso nga, caring mo't nga bayadan, dagiti amin nga bills mi. Ada pa iti kadwami nga, duwa nga senior citizen di jay balay, nilolong kinilolang ko. Ken ada pa iti may isang uncle mi, ngagmain maintenance mo't laeng. Caring mo't, magatang mi mo't dagiti maintenance medicines da. Makuna mo nga nalagaan kan mayat mo't iti panagbiag mi. Iso nga ma'am, i-approve da ko, ta sigurado iti bayad ko.